Hello. Hello. Hey, Costa. That is sister. Costa. Gberra mwẹ. Ne uwa rhan mwẹ, Costa. Dọ vbe ho. Kọ, emwa ne uwa i na i vbe ladian na kpa. A ya koko ẹre na. Osa wẹ sẹ, iran vbe zẹ ye uwa odọ, Osa wẹ sẹ. Costa. Ọrọdukhunmwu. I wẹ ne ọ relax, rhunmwuda ọ ma rẹn ẹdẹ la owa. So, ne ọ wa rre ne egbe ra na wa wọ, owiẹ na, na wa kpo ẹtin nẹ, na wẹ ne ọ wa lọghọ. Na ọ ma relax nẹ, ladian vbe owa. Ọdọ okpia nẹ ne ọ dia kẹ ọdọ ima wa wọ fo ne ọ khian sẹ. Ao, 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 ao. Baba ye vberriọ na. Ọdọ okpia nẹ ne uwa sikọ ima mwa, ẹhẹn, evba ni ọkpa ọ khian sẹ. Egbe rran, egbe ma rran ya, ẹ te a tama wẹ wẹ egbe ma rran baba. O, sister, ya ma vbe a to ghe na, I wẹ egbe rran, I wẹ ne ọ wa relax ẹkan, egbe rran, egbe rran, ma ya wa ma vbe dian. Avbe tenant ya, ya ma, sokpan iran ye baba talọ, iran ye baba talọ, iran ni a sosa, a si iran ghe te a si dara nọ mu ghe. Okay, okay. Iye Osakpọlọ, yọẹn na, ọ rre Sakpọba Road, ne obọ ya i collect emwi vbe obọ ẹre. Okay, okay. Igho vbe deba ẹre. Okay. Vbe viọ mwẹ ba ẹre. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ sister. Wẹ sẹ o, ẹkpo wẹ ni ọ wa vuọn yọ, vuọn yọ. Wẹ sẹ sister. Ọ ma. Ọ zẹkpe ba do a khian, baba ka yọ rre. Wẹ sẹ, Costa, ọ ma o, wa ẹko, ya khama, ya khama ẹvbo kọ. Ọ ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ mwẹ. Wa kpẹ a? Eh, gha kpẹ kevbe. Ya yẹn lele wẹ. Uwẹ mẹ kevbe a si ye vbọ. Ehe, wa tẹn ba yọ ni khẹ mwẹ. Ma o. Ẹ o. Ehe. Ẹ kpẹ vbe dọ. Yan. Ẹ baba. Ẹ o mwẹ. Esther sọ. Wẹ ne a rrie Sakpọba Road, iye Osakpọlọ, ovbi irẹn viọ emwi eso nẹ ne a miẹn viọ a die owa. Ọ yan ohu mẹ ghẹ sọ. Ehe. Vbe na viọ a die owa. Ehe. Wẹ vbe rere rre o. Iyan ohu mwẹ. Ẹ kpẹ vbe dọ. Iyan. Ehe. Ẹ vbe dagbe. Ẹ vbe ya daria agbo a. Ohu mwẹ, ọgọ ji mọ ghẹ. Ma, nọ sẹ ọgọ mwẹ ma ya vbe igho fun, u ya nọ sẹ ighẹ, I vbe ta. Iye, ẹko wọn ne u miẹn na miẹn kori evba yi, uwẹ gha ghi mu evba fua vbe ẹghẹ na. Ẹghẹ na te na, a i mu evba fua, a i wa ko vbene ẹko ọmwa sẹ. Iye ohu mwẹ. A i miẹn na, i mu fua vbọ. Dayan diku. Ọ wa miẹn ayọn ye vbe ọ wọn miẹn sadi. Awọn, awọn, awọn. Ọ wa da ẹre na, ọ na wa sẹ owa, ya wa kpolo khian vbe otọ. Imẹ tie ẹdẹ ya gbe egbe wan ye mwẹ diwan ne ọ wan ma na. Yeah, hello? Yeah, good morning. I'm fine. Ah, wa wait o. Okay, la de send hian wo. Okay, Senegal. Your attachment vbe store. Okay, la wo mudia hẹn first gate, vbe road ẹre nẹ. All right, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Okay, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ kie ẹdẹ nẹ. De ne I mu nene ugun kọki kọpi ẹre na? Ẹ na, ẹ vbe wa sẹ. Vbọ si ọ ma na rhie lecture ẹre na? Emwi rhọkpa gbe ma sasa mwẹ sẹ, ọ si. Ya te vbe nọ, gbe ma sasa. Gbe ma sasa wẹ. Vbe ima wẹ guan nodẹ, ọ ma tama mwẹ wẹ gbe ma sasa wẹ. Ovbi na suẹn, uwẹ gha mẹ rrọọ ovbi na. Ọni ni na wa la mẹ gbe. Ọ ma ta gbe ma kọ. Kọ. Imẹ de tua sẹtin lele emwa rre owa. Ao, ye, ọtẹn mwẹ ne ọ dia rre, but ọ ma na do vba wẹ, ọ ju gbe vbe yan mwẹ, ẹtun mwẹ vbe nọ ka ye, ao, imẹ te lele wa rre owa. Ọmọ, ẹ promise mwẹ wẹ akhuẹ, wa lele wa rre owa. Mudia, wẹ emwi ne ọ sunu ẹkhọe, ma zobọ vbe election, I lele wa rre wẹ ke a die owa. Ọtẹn mwẹ ne ọ dia leke na rẹn. Ẹhẹn. Wẹ, vbene uwẹ ya ru emwi na na, mẹ ma mobọ trust uwẹ. I no understand. De ne ọ ma understand, okay. I hope wẹ u lele girl avbe. Osanobua mwẹ wa mwẹ tọ o. Ẹhẹn. Rhunmwuda mẹ wa rre imina na sunu dẹ, ya vbe na romance wẹ. Ah, emẹmwẹ, emẹmwẹ, Osanobua mwẹ wa mwẹ tọ o. Ẹ o ma, uwa kpa nọ. Ibati. Ma, mi a do so wa. Ọ ma mianmian wa khuẹ. Okay. Ekọ. Bye bye o. Ẹ ghi ye kọ, ẹ ghi okhuo vbe o. Wẹ vbe a rrie owa, ẹ vbe ghi ye ke, ẹ ghi okpia vbe. Okay. Bye bye, a khuẹ na. Hello? Ẹhẹn, vbọ ye? Wẹ a ye na? Ẹn, u rre owa? All right, mẹ rhie ba ruẹ. All right, rhie ba ruẹ. Okay, okay, okay. Oh. Baby girl. Baby. Oh my God. Ah, miss you too, baby. Miss you, baby. Ori mi wa do sọtọ na, mi wa do hi wẹ. Well, you look good though. Wẹ sẹ. Oh, I gonna miss you, eh? Miss you, wẹ sẹ. Yeah, yeah, yeah. Ọga wẹ wa. Eh? Well, dian na wa ma wẹ good video. So, kpọlọ wẹ ha imẹ wẹ, a khuẹ wẹ di. Ẹ na miẹn wẹ lẹgẹ. Eh, ri te te na wa khuẹ di. But meanwhile, appointment ni gha mwẹ, but wa ghi wa run fua nẹ, wa rọ. There's nothing to do. Ẹ na wa zoom. Okay, that's good. That's good. Baby girl. Emwi ne ọ rrọọ abọ a sẹ. Emwi ne ọ rre evba wẹ ẹbuwa. Wẹ a gho owa ma dee. Uwa ladian. Ma vbe stroll ladian. All right. But I was with the Emwi ne I ru ne I khama ruẹ rhunmwuda ne ọtuẹn na rre evba ban ghẹ bu uwa, ọ sẹ ne ima na i gu ẹre guan. Sabẹ. No, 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 ẹ mẹ vberriọ. Ẹ kede na winna nọ. Ke na winna. Iyayi ọ ma fẹ te ke na winna. Ikpa emwi hia fẹ ne ọ sunu otọ na nian. A rẹn wa ghẹ iran na wẹ Lagos, ọ mwẹ mọ ye for the now. Okpia ne ima winna lele wa rre, wẹ ne ima ya fẹ a rrie owa. Ẹ na khuọlọ ọghọ mwa yi. Ma vbe rre nẹ, ma vbe do ghẹ iran wẹ within 1 month, emwi hia fẹ na vbe die down nẹ. Iran vbe te ima ne ima die iwinna, ọni ima vbe de ru ne iran gele mu ẹsẹ vberriọ. Meanwhile, ma vbe do ghẹ from the other angle, from our own safety, you know. It's for our own good, our own safety. Iran go ta. That's why, I na wẹ, emwi kherhe ne ọ vbe lele mwẹ ke ẹko rre na. Ọ khẹke ne I khama wẹ ne ima ya ẹko a manage ẹre kherhe kherhe. Ọ sẹ ẹtin. Emwi dẹghe uwa vbe ọtuẹn ne na la a vbe a manage ẹre kherhe. Iyo, wẹ sẹ. Ẹhẹn, vbe ke vbe ye? Ma Osanobua ke vbe rre evba vbe manage ẹre vbene ọ sẹ. Kherhe kherhe nọ. Wẹ vbe ka promise wẹ one time na wẹ, ya rhie igho ba wẹ a business. Irẹn wẹ ke eto na do ni na. Store ma na vuọn, customer mobọ like. So, vbene I promise wẹ ni, I will give you money, okay? Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Kojo. Wẹ sẹ. Kojo. Mose baby. Egbe wa wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, avbe task force nọ. Avbe task force nọ. Avbe task force nọ. Iran wa like, iran wa ru emwi ya khian, iran wa scatter emwi ya. Igẹ yo, a mu rhukpa tomatoes, iran wa ye ya khian. Uwa wẹ iran. Ma rẹn o, iran wẹ ne ima rrie owa. Ma rẹn o. Ogie ma gie ogho nẹ kẹdẹ na vbe miẹn igho, miẹn vbe ẹdẹ. Egbe na khana nia, e news ma khian na rẹn emwi ne ọ sunu. Osanobua kpa iran ọnii. Ẹbu wa wẹ ma ye school? Ẹ, ọ te ma je school, I rre nẹ. Ẹhẹn. Wa i rrie na? Ya te ya de emwi vbe odaro. Wa de emwi? Ẹ. Wẹ mẹ na je na. La owa, la owa, la owa. Isẹ. Ekẹ ọ. Iyọ o, odọ vbe vbo yi. I na wẹ, ọ te vbe sẹ de eha ne u gu vbe rhie emwi gun mwẹ sẹ. U la ọghẹ, u vbe gualọ emwi rhie vbe rhie gun mwẹ. Uwẹ o, I gele a họn iran gha ta vbe dio vbe nẹ dia wẹ, ọ wa gie uwa ladian vbe owa, a wa khui uwa ye owa. Emwi ma vbe odọ, eu. Okhuo emianmwẹ na nọ na, mẹ rẹn vbe u te ye nian ru mwẹ irẹn. Erriọ vbe je vbe iran. Ẹdugbe ẹdugbe awọ ọmwa ghẹ ghi ladian, ọmwa miẹn agbọn na wa ye uwu owa. Eu. Ọ ma ru mwẹ, ọ ma. Ọ ma. Iyọn, kẹrọ. Ọ ma ru gha ẹkpo. Ọ ma, iyọn ru mwẹ. Kẹrọ. Ghẹ wọ mwẹ o, ghẹ wẹ emwi ẹvbo kha. Ma. Ghẹ ye nian. Ovbi mwẹ sẹ ọre nian, ọ ma miẹn igho vbe gun mwẹ nian. Ete na tọrọ vbe owa nian, vbe owa yan gba sẹ, ka ya wẹ vbe igho mẹ gbegbegbe. Ọ ma. Baby, what's up? Ọni, emwi ya de ye se ye. U ma ye ki vbe na? I hope no problem. Ọ ye ne emwi ne uwa tama mwẹ ni, ebọn sẹ do. Okay, stay at home. Vbe a miẹn emwi a ji ma ro miẹn vbe ẹki nodẹ. Igari o, tomatoes o, ofigbọn o, kerosene iran tue ya kua. Vbe a miẹn ulẹ ne kherhe. Eba stay at home sẹ do. Ne kherhe. Ya ye ma ye obọ kan. Ah, ọkpa vbe ọ khian te ye obọ kan mwẹ na hama wẹ, u na danmwẹ egbe uẹ, I ma ziẹn wẹ ye gha. A ma gie try. Good. Vbe ọ rhirhi a ye, vbe sunu for your own good, vbe nọ. Gia rrie owa. Ọ ma. Ya vbe dada nẹ, u vbe ya rrie. U vbe gha rhulẹ. Ẹhẹn, lade, lade, lade. Ẹhẹn. Osa wẹ sẹ ghi vbe miẹn o. Wa kede yi. I ma understand. Ọ die na. Uwẹ ghi mọ unu na nọ ya kede. Ẹ o. Ẹhẹn. I na wẹ, u ki gba yẹn yẹ. Ẹ o, landlord, ọ nọ you wẹ ti mẹ wẹ gbe. Ẹmwata nọ. Wọ yan wa mwẹ mẹ ya. Ha? La wo wo, la o, la wo wo. Mẹ mẹ nọ wẹ na lughe. Vbe wẹ bo iran wẹ stay at home. Iran na iran sa. A month iran ma miẹn ẹghọ. Mẹ mẹ nọ sẹ wẹ na collect igho a month na o. I mẹ dẹ emwi ne ọ si ẹe. I mẹ emwi ne ọ si ẹe. Hẹ. Ẹ rẹ le. Ẹ, u mẹ hama ruẹ. Owa mwẹ, ẹ charity organization. Ma, I hama ruẹ. U wa da vbe, I na hama ruẹ. U kie agbagba, I gba do ka vbe obọ. Ẹ, a ya vbe igho mẹ vbe owa mwẹ ni. I ma hama ruẹ ya. Ẹ o, landlord. Okhuo stay at home na, ma sẹ kẹ. Ẹ o. Mu ẹ yọ bọ ya. Ẹ o, wo Uwa rrie ọba. I ya rrie ọba. Uwa rrie ọba. Owa na, I ya da. Ọwa ma, ọ suẹ gha ye. Ee. I mwẹ emwi ne iran tama wẹ, la wo la wa rrie obọ imẹ. Emwi ni dun wẹ, imẹ vbe na nian. Igho I ya zẹ. A gu wa si igho mu owa wa yẹ. Uwa mu ikebe, uwa tẹ ẹre nẹ, tẹ ẹre nẹ, u gha tie yo khian nẹ. Uwa mu ibiẹ ni ko ibiẹ la ma, u vbe na miẹn ẹghẹ yẹ, wọ ya rre. Ọmọ, ọmọ, ẹ u ya lẹ ba ka ye. Mẹ ya jẹ ke yo mi ti mẹ. Ne u ya lẹ ba kẹ do ba mẹ na. Ọmọ. Sister, ya te ya de emwi kuẹn vbe ọre na. Wa te ya de emwi kuẹn. Ọ, ẹmwẹ egbe mwẹ ni do wu. Sister, wẹ ya jọ vbe na. Ya jọ, odẹ ne Osakede. Ọ wa ma nu vberriọ nẹ. Ọ mwẹ egbe mwẹ. Eh? Ẹbu wa vbe a gu khae. I wa mwẹ egbe mwẹ. Wa mwẹ egbe uẹ. Wa kpa wa re ovbi na, ma vbe le vbe a ye otọ. I ma le vbe a ye otọ, ma vbe agbọn vbene agbọn fi wẹ. Udẹghe vbene agbọn fi wẹ. Ye a khama wẹ ne uwẹ ko a le vbe a vbene uwa mẹ tin ye. U lo ẹvbo na vbe na miẹn wẹ, erha ghe Ọbasajọ ẹre nọ. Ọ ma i ba kua nẹ na. Ọ ma ba kua nẹ a, u gua le, u gua tọn. Te ti le vbe a ke yẹ, ọ ma le vbe a hẹ mwẹ unu ne u ya ta ni. Ke, emwa ke wiẹ. Emwa ke wiẹ, u re o, u ma re, ọ ma kan mwẹ rhunmwuda. Ẹ iwinna ne ọ mu wẹ ni, ọ mu imẹ, iwinna vbe ọ mu mwẹ ta ni. Wẹ ni ta na, ẹ tẹ vbe ẹ sikẹ je. Ẹ tẹ, wẹ ni ta na. Sister, ẹ nua ẹ. Sister, vbene ku mwẹ si fo na o. Ẹ ya sunu ye. Ẹ gbolo. Oye. Igho wa ẹ, igbolo ẹ, ẹ gbolo. Ee. Ehe. Lale. A tuẹ vbo yi? Lale didọmọ. Ehe. Ọ tẹ mwẹ rre obọ nọkpa vbọ hin. A ba kpolo ẹ. Ah ah. Ẹ do, igudu avọn nọ ya mwẹ, ẹ ma kpolo vbe uzọla nọ, uzọla na la nọ. Ne ọ gberra, ima ya kpolo. Ẹ, uwọ kpolo. Ẹ i kpolo yi. Lale do wọ si vbe yan wa na. Ee. Ọ khẹke ne uwẹ ọmwa na kpolo na. Lala, ọ mwẹ emwi ne uwa ru uwu efolo na. Ehe. Ọma. Wẹ uwẹ kọtuẹn, wa gha ghi igho mwẹ mẹ yẹn, uwa rre emwi. Wa rre emwi mẹ vbe owa na. U mẹ te gu mwẹ guan. Ẹ guan, te mwẹ ne ọ diọn guan. Ọma. Wẹ tu yan wa. Ee. Wa ne uwẹ oghukhu. Ee. Wẹ yọ wẹ ya oghukhu. Aya, aya, aya. Ah, I miss you, kakabọ. Baby, ma miss wẹ sẹ. So, imẹ wa ghọghọ wẹ stay at home na, ọ wa sobọ ẹghẹ na. Ọnii nọ wẹ, uwẹ ghọghọ wẹ iran wẹ ne ima stay at home. Yes o, I ghọghọ. Ẹgun mwẹ hanmwa. Ọ wa i hanmwa, wa ya mu ẹko. Wa mu biẹ nian. Alele, ọkpa ya fi. Ayi. Oh my God. Wẹ nọ de wa ya kiss. Ayi. Oh, ayi. Oh, oh, oh. Ah, na work gbe o. Ado. Kọko. Joko. No why no. Tọmọ. Ko ya. A tuẹ miẹn ba ghẹ ẹ bun wa. Ọ wu vbe dia. I ready. Igho mwẹ mẹ hẹ. Landlord, ya rhie egbe uẹ kpa. Wa ghi igho mwẹ mẹ hẹ. Ọ ma ye kpẹsẹ ya. Wọ yan, wọ yan mẹ ya. Ha? I nọ luẹ. Landlord, ya rhie egbe uẹ. Wẹ wa la wa ne uwa rhie mẹ. Landlord, I ya rhie egbe uẹ nian, wẹ miẹn imẹ ku na. Ẹhẹn. Ha? Ẹhẹn. Te ya ya, I ka gualọ wẹ, I ma miẹn o. Ne odẹ I vbe gualọ, I ma miẹn o. I ya gha de ule mwa ti fua. U miẹn mẹ nian, ọghọmwa, u gha rhie mẹ. U ki ma ye gba ya. Igho ma ye rhie mẹ. U mu okpia gha dee, wa mu unu sọsọ unu. Ha? Emwa mẹ mu unu wẹ ya. Emwa wẹ ya sa ye ya. Ẹ o, landlord, de ke nu I te mu mwẹ. De ke nu I wẹ ne iran ye. Ha? I ya zẹ kpẹ vbe owa ye ti ladian ba. Ẹhẹn. Nana miẹn, udu a do, udu uwu wa uwu wa, ọ ma ghi suẹ na wẹ. Ẹ o, landlord, ẹ na du wẹ wa. Ẹ da mẹ, egbe da wu mwẹ kan, I sẹtin degbe mwẹ yi. Ma, kẹ dia. ya fi ọmọ ni fian. Igho wa vbe, u vbe mẹ. Ya, landlord, vbọ ni vbe ya kan wẹ? Erriọ nọ. Ah, uwẹ na, nẹdẹ na, wẹ te mẹ do gun susu. Ẹ o, no, baby, ya ẹ mudia. Igho ni mẹ send ni wẹ last month, na nu rie ne wa. Wa ya o. Ọmọ mi ni wa ya o. Bẹghe, mẹ te tu wa saba na, a ni sort out wẹ. Landlord, la wẹ a khian. Ẹ, igho mẹ. Wẹ, wẹ igho na, ẹ ya vbe evba ye. Oyin mẹ gẹ sọ, ọ i kpẹ ne ọ ghi vbe igho gun mwẹ sẹ vbe ẹvbo ebo. Zẹ vbe miẹn mwẹ na wọ khian gẹ. Han? U ghi gba, I miẹn kaka bolobolo, wa do mu unu soso kpia nu. Nene miẹn mwẹ ni nene ọ khian vbe ya na, ya khama wẹ ma sẹ vbe ma ya. Wa ya vbe mi igho vbe dia. I ma he o. Wa nọ rre dia, wa na vbe mi igho ẹ. Ọ ma kan mwẹ, owu imẹ na, ẹ i ya vbe evba ye. Owa na, imẹ yi ghe uwẹ bọ ya. Jẹmwa rẹ, wẹ wẹ o. Gbe mwẹ. Baby, khama wẹ ne ọ khian, tell me come here. Wa gbe mwẹ. Landlord, wẹ gha khian. Igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ, landlord. Wa do miẹn mwẹ. Ọ ma khama wẹ rre ne ma come here. A ye mẹ. Ya rhie enu evba khian. Ẹ ma wa sa yi. Ekẹn uwẹ ye na ghẹ, wẹ ekpo lẹdẹ ya. Landlord, mẹ ma wẹ vbe rhọkpa, I wa mu ike gbe kan. Ẹmwata nọ. Irua o. Gha du mwẹ. Igho mwẹ mẹ. Vbene wa miẹn wẹ, wẹ wa emphasize ye kiss kiss na yi. Ha? Vbene a ku emwi na yi. Abi wẹ ne diọ vbe khian vbe do a mu unu soso. Landlord, wẹ wẹ egbe mwẹ o. Wẹ nọ vbe ka, jọ ma ka, na jealous. Ọmọ mi nẹ. Ha? Baby, la gia sọn. La wẹ egbe mwẹ dire to wa wẹ vbe na. Igho ma gun mwẹ. Baby, see, I need that. When we have it, we are not in the area. Iwa bọ, wa emphasize ye kiss kiss, wa vbe ghe diọn o. See, I need O, I gha tie eso ẹre ne orinmwẹ. Ya tie ẹre o. Hello. So, ẹ nọmọ nọmọ. Ehe, kọ ru mẹ. Iyọn ọmọ ne odie. Ehe. Ehe. Egbe wa rhan mwẹ. Ma vbe ma kọ yọ. Ehe. Ehe, I na wẹ, ogu emianmwẹ ne ọ rre odọ na, ya yọ ma sẹ eke ne u ye. Ehe, Osaguẹ ru mẹ. Ehe. Ehe. Ehe, ma vbe ma. Kẹyọ. Ehe. Ehe, I na wẹ, ma miẹn avbe tenant na ne ọ rre ọmwa owa na. I gha khulo iran o. Uwẹ gha ro wẹ ghe kẹghẹ. Iran ya sa yi miẹn ne ọ vbe igho mẹ. Ee, uki ra gba yan ọ ma ya. Ee, edu ta u mẹ, a ro wẹ ighe, uwẹ mẹ si yan ẹre ghe vbe ya ma. Kọ ere na guan na ni uke ha, ẹ ma miẹn ọnii ne ọ wẹ ọnii sa vbe adan na. Ne ọ gie gie rre ghe ovbi ọgha ni ni khama wẹ. Ee, uke ha gba na yan igho I ma miẹn. Ee, iye ya ye ghẹ, ọ gha miẹn uhunmwu ya vbe uki ọkpa vbe vbọ, uki eha ma gba nẹ, ghẹ rriọ vbe mẹ. Mẹ i miẹn igho ya ghe, I miẹn ya da ruẹn. Ee, ee, ẹ ma ruẹn iyọn, iyọn. Ee, gha vbe mọ yin gha gho. Ee, mọ yan wa mwẹ, iyẹn vbe gha wu. Iyẹn vbe gha wu. Ma họn, owa mwẹ re nọ. Ma họn. Ee, ee, ee. Mẹ a tie uwẹ vbe ota ne ima ye gbe guan, mẹ a ye meeting ọghe idunmwu. Ma họn. Ee, kọ. Ee, ee. Ẹbuwa, sister, where we dey? You are taking fresh air. Take a fresh air. Ọ ma, I wẹ ne I do khama ruẹ ghi rhie odẹ Edosa. Abi ẹmwẹ nọkhua. Ẹmwẹ nọkhua. Ọkhua ba mwẹ mẹ, ẹmwẹ mwẹ wan naira vbe obọ. I na i nọ kama sẹ imẹ vbe obọ. Ha? Ọkhua sẹ atọ mi nọ level. Iran vbe winna obọ, I te winna. I wa rrie oya, 1 naira ma gọ miẹn mwẹ. Ẹmwẹ mama nọ, ẹmwẹ mama na. Ẹmwẹ mẹ vbe na je na. Ẹmwẹ mẹ, ẹgẹlẹ ẹmwẹ mẹ. Okue gọọmenti, iran vbe abọ lẹ egbe. Iran winna mu vbe agbọn. Okue sẹ atọ mi nọ lẹ ẹvbo. Mẹ a bọ ne Osa. Rhunmwuda egbe mwẹ iran fẹfẹ wa fi ne Osa na. Eya mu erha nẹ, erha ba wowo vbe egbe mwẹ, I mwẹ ẹghẹ ya bọ ne Osa dọ miẹn rhie mẹ. I kevbe rre, ẹ vbe la ẹvbo. Ẹ vbe a lele ẹvbo khian. Gu mwẹ do vba wẹ vbe owa. Gu mwẹ do vba wẹ. Ọ ma. Sister, wẹ rere rre. Ijosa, wẹ vbe do nana na. Vbene a ya wọ ẹmwẹ ẹtẹ mwẹ. Wa nọ mọ. Ah, ma ṣe vbe gele tọn nẹ. Ẹ ọ. Landlord. Eh. Dọmọ. Ẹ ọ. Wa pa wa vbe dian. Dọmọ sa. Eh. Ọ tue vbo yi. Ẹ rre owa. Eh, Osa wẹ sẹ. Abi ẹmwẹ. Ẹ o, kẹ ọ. Dọmọ. Ẹ ọ. Ah, ah, okue kọ, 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 wẹ ya dee. Ẹ o, rọ pa ẹgẹ. Kẹ ọ. Ekua wọ wẹ, ọ ye siọn, siọn, siọn. Agba, erigẹ. Eh. Landlord, wa ha? Ekua wọ wẹ, ọ ye siọn, siọn, siọn. Landlord, eh. Lahọ. Imẹ ni a tama uwẹ. Eh. Landlord, uwẹ. Ekua wọ mwẹ siọn, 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 wẹ i kan wẹ yọ. Landlord. Eh. Lahọ, wẹ yo do. Wọn, I rinmwian. Landlord, te na wẹ do vbe owẹ vbe. Eh. Ekua wẹ ye wọn yan, ya obọ vbe odẹ ọghẹ, ẹ dọ wa ye mọzi mọzi. Eh. Landlord. Ọmwa ne ọ je evba, ne I tama wẹ a? Eh. Tọe, uwa vbe ikpia ni ni mwẹ owo ni, na dia vbe ya obọ ẹse ni. Eh. Ni miẹn imoto nọkhua ni. Eh. Iran la wẹ, ne I tama. Ẹ mọ wẹ wẹ a gu imọ rua. Ẹ gha be. Kẹ o. Sokpan ghẹ vbe ghẹ vbe igho vbe gu imẹ. Imẹ wa wegbe kankankan. Iye wẹghẹwẹghẹ kẹkan, edian khua yi. Gele. Eh? Vbene imẹ ya ye ne emwi ya winna. Eh. Mẹ na gele ke owẹ eva na nọ wẹ ọjọ wẹ na. Eh. Mẹ na iwowo ne ọ ladian ẹre uwa o. Wa ru mẹ ọ gha dobọ vbe uwa o. Emwi ne a mẹ ne gualọ, emwi. Ma o. Imẹ unu do wu yọ wọn, but rhunmwuda ọmwa ne ọ je evba, cute boys, ọ je evba vbe emwa ni mwẹ wo, ni mwẹ avbe imoto nọkhua ni. Eh. Imẹ lele ẹgbọn uwẹ je na. Uwu ne uwu yọ wọn rua. Iye, oi, gẹgẹ mẹ. Gẹgẹ mẹ, mẹ yan na wu mẹ. Imẹ ye kakaka I gha te ka muẹn. Heo. Ijosa, ye. Gẹgẹ mẹ ye wẹghẹwẹghẹ wẹ. Edian khua yi. Enu wa sẹ na. Ee, wẹ da wọn ye. La wo wo. Eh. Ọmọ nọ, wa do wu yọ wọn ru la la ti sẹ wo bọ vẹ ku. Eh. Igho rrọọ, igho gbuẹ mẹ. Igho gbuẹ wẹ. Ee. Owa ne uwẹ wu. Uwẹ ma ru ne uwẹ deba mẹ gha re vbọ. Igho ne uwẹ rhie kẹ wo bo vbe ghẹ sọ ẹ. Mẹ mwẹ igho. Ọ gbuẹ mẹ. Na wo landlord ọ wa rrie dọkọ. Ma, a miẹn egbe o. Eh. Iye mi miẹn wa. Wa. E landlord. Hey, na e vbe tọ miẹn o, baba. Eh. Wa pa wa gbe ẹre dia. Landlord, eh, ẹ na. Landlord. Eh. I ka tama ovbi ẹdẹ rriọ. Ẹ wẹ. Landlord, I ka wọn ni ovbi ẹdẹ ne do wu yo nọ wẹ. Ẹ mẹ mẹ. Eh. E BP mwẹ, ọ wa hẹ. E BP wẹ. Eh. Ẹhẹn. Eh. E BP wẹ hẹ, iran admit wẹ hospital. Rhunmwuda, I gha viọ stand wẹ landlord. I na viọ stand wẹ mi, moto ni kere wẹ overtake lẹ Dangote dia. Eh o. Mẹ mi o. Eh. Eh, landlord, tama wẹ. Eh, eh. Ẹ wo mọ. Ghẹ mẹ vberriọ. Ghẹ mẹ vberriọ. Mẹ mẹ ya wọ. Wẹ ghẹ kun, ghẹ kun, ghẹ kun. Landlord. Eh. Ọ vbe emwi ne uwẹ ru ne imẹ gu uwẹ guan. Ọ ru mẹ. Ne I gu uwẹ guan. Eh. Te uwẹ gha gu mẹ gie egbe mwẹ. Ne mẹ gbe. Emwi igho ma gbe okpia, ẹvbo okhuo i gbe. Ma ka mẹ wẹ. Gie egbe mwẹ. Ewu. Hey. Landlord, mẹ ko tama wẹ na, ọmọ unu rhie. Ọmọ unu rhie. Even here. Ọmọ unu rhie. Landlord, wẹ ma ni mẹ dun wa. Eh? Wẹ moto ni mẹ fia. Wẹ do du mwẹ ni mẹ ghe. Ao, mẹ na, mẹ ghe. Ao, da. Ina ke wẹ nu rhie. O wa gu wẹ la wẹ. Ẹ to wa de fi wẹ. Eh? Ọmọ gẹgẹ mẹ vbe viọ. Gẹgẹ mẹ ghi khian mẹ. Gẹgẹ mẹ, imẹ ye wẹ gbe. Iye si kaka. Gẹgẹ. Wẹ da wọn gbe. Ọmọ mẹ to wọn. Umi ya ghe wẹ wẹ gbe rinmwian.